Ibá Ar Vision News. Aijja 29 tarík Dhisembor 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Adamcúdori ziín Thailandot ór, iínor fisé Thailand immigration officer hát asé né nái taakid goríbolla karwait United Nation edde Amerikar sáat dibou buli e macór cúrur mazé Thailandor Prime Minister Yingluck Shinawatra ye zuban dil. Thailandor immigration center ókkolot bon asé dé Rohingya forbaci ókkolore dóriya sói gorí táikke dé adamcúdor ókkolor hátot Thailandor immigration officer ókkole besi féille hoi Reuters e hóbor diyé dé yíanor babote Miss Yingluck ye wada diyé dé. Hóbor yíanot UN edde USA towajjo di baade yían taakid gorí saibólla Thailandor Prime Minister Yingluck Shinawatra re zeéñtte hoiyé íbar torfótti keñsa rong batti daháiye. Hóbor yíanor babote mohólot dibar Thai odikar ókkole ziín bout din fán Rohingya sowalore andeha gorí raikké. Bazobar Rohingya forbaci ókkolore dóriyar ikká wafes toli diyé Rohingya ókkol mootor mukabela gorí fare fán. Yar 8 bosór age yó Rohingya forbacir but ekkánore Thailandor Navy ye bahár doijjar uzu théli diyé dé video duniyair agagura óiye. Taakid gorí baade Rohingya iínore mootor mukot defaráiye dé yían sabut óiye. Lekin mamela yíanot Miss Yingluck or wada honó motolob nái ar ehsas óibar bicí wokto no lage. Íbar hókumote Rohingyar kesore wafes toitta tiya gorái felaibólla faisala goijjé. Insánor zindigire hótorat felaibólla honó gali no goré. Arkanottí neli baade ziín toitta decsára óiye dé Rohingya asé, iín 1982 or age Bormar hás uggúa koum accíl. Ítara séta hái baade balu, meçi, doriya, roid iínor forba no gorí but loi loi Arkan decót sáhara loibar acaye dec eri diyé dé. Zulum toziya hái baade 139 zon Rohingya Dhisemboror 26 tarikot 22 din baade Phuket One Resort barica ekkánor mazé tuwai faiyé buli Phuketor decóttan news website ekkánor mazé leikké. Manúic iíne Bormar Navy ye adamcúdor ókkolor hátot besi felaiyé dé yíanor babote hoiyé. Ar ítarar dayottí 12 zon Rohingyare mari féille dé iínor babote yó boyan goijjé. India edde Bormar címar barabari óiye dé BP 77 edde BP 79 címa Bormar ekule Indiaye bilding ókkol bandedde yíanolla Sagaing Dai Tamu elakar maincé hortal goijjé. Dunu dakor decóitta ókkolottí háni no fán Bormar hókumotor torfótti zaga iín wafes loi dibálla edde címar nicán ókkol borabor gorí gañri dibálla Minki edde Tamu decóitta ókkole dorhás goijjé. Hortal goróiya ókkole 10cán corot ola elannama ekkán nelai diyé. Borma edde India címa Bormar ekule Indiaye gór bandedde iín kobul gorá no zaibou buli hortal goróiyar soddar Cindui Lunge Kunyar Kucoye hoiyé. Bormar címar ekule Indiaye bilding bandedde iín Bormar hókumotor torfótti andeha no goríbálla hortal gorá foredde moksod yíano asé buli yó hoiyé. Hortal goróiya ókkole Indiar hókumotor uore yó naraz zahér goijjé. Endilla hortal gelle 24 tarikot Tamu mazé motta goijjé ar 27 tarikot Kili mazé yó goijjé. Hortal ibá Indiaye gór bandedde iínor babote tisra motta hortal gorá zadde. Aikkafor fulice Aikkafor Budgarottí cúineddi jañsor uottí WY edde R leká asé dé nicár dabai 20,000 loti dóijje. 600 lak thiañ loti kimot asé dé nicár dabai iín Reteidongor mok ezzonottí dóijje dé. Nicár dabai códori goredde iínor fisé hát asé dé ar ezzon Rengong Behe Cuetzi hotelottí ezzon dórat foijjé. Ítara dabai iín Cempiye Tongjittí Bangladec nizaibálla Aikkafottí Mongdor rasta bai nizadde yían boyan goijjé. Bangladecor mazé Bormattí nicár dabai ókkol fargara de yíanor babote Bangladece Bormare dóro gorí karwai goríbálla hoiyé. Dunu decór bodhar elakar zimmadar ókkol Dhisemboror 4 tarikor mazé Mongdot bota tuli miting goijjé dé ibár mazé Bangladecor edikar ókkole zor diyé dé. Iín óiye dé Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.